chini tuikhouhmo se kma mai ya ong khe, kma ong mi chini thing yo bkha thota chámo souhphai phi, krimo souhphai phi, aini tuikhouhmo ba gboi de gboi ya de. Angba sorgo souh no souh ya hingmo chini thing yo kma souhphai phi. Hingmo ni kautma no tini yo chung salai nai se. Hing khe, kma panda wo abo ni bkha thota chámo krimo souhphai phi hai sing khe, chung bchi kromo ba se. Tuikhouhmo le kma mai ya hingmo no bchi kromo panda wo se bo ni ma souhphai ou. Thema bchi kromo le kma phi hing hai sing khe bo se. Chung maimo hingmo bai ri yagmo hingmo no bchi kromo ma. Thema bchi kromo ma khe chung maimo hingmo bai ri yagmo ma hingmo bchi kromo ma. Bo se chung bangma no sasro wo chung no sakhnari ou, Ephesi bsung sung 2 mtang tang 8ma nching yo tang 9ma chung sakhnari ou. Chung tuikhouhmo maimo le chung no Isor ni bsa hing ye tuke sing yagmo le khathoimo ni deing yo se hing ye. Hing khe abo mothaoh phi ya Titus wo, Tito wo bsung sung 3 mtang tang 5ma wo saphi ou, kma hing saphi tong. Chung no brouh kthar hing yagmo le chini tangmar, chini tangmo bai ya bo se Isor ni uaingsouh yagmo ni deing yo se hing ye saphi ou. Hing khe abo no hing ou, bo tuikhouhmo le mangnari yagmo se chung tangmo ni baoh ya. Bo chung khe chung wo chung tangmo bai khe mai nai hing ye chung wo panda wo se, jokhon chung tangmai ya ong thanng hai sing khe chini thing yo bkha thota chámo souhphai phi ou. O, angba tuikhouh maipaimo de maipai ya de hing ye. Akhe thainoima, chung bchi kromo, tuikhouhmo, aini tuikhouhmo maipaimo ba gboi de gboi ya de hing ye chung chini bkha wo thota chámo souhphaimo. Khe kma ong mi hing khe chung bchi kromo thainoima tong se. Abo le kma phi hai sing khe thangmung bai thangmo ma hingmo ma se. Thangmung bai thangmo ma. Abo Galati bsung sung 2 mtang tang 20ma rao nang pore khe nuh nai. Thangmung bai thangmo ma. Sadhu Paul le kma hing sa, ang no le Isor bai khe ye chini Chubagra Jisu Khristo ni ano thangmo ni baoh ye, ale thang tongnaiha hing samo ma. Hing khe abo se tini yo, chung jokhon Jisu Khristo no khathoinai rao le, chung le thangmo ma le maipainai rao se. Thangmo ma maipaimo panda se taoh le chung le Jisu Khristo ni baoh panda wo thang tongnaima. Abo se. Abo chung khe chung ou, chung thang khe Probhu Jisu Khristo ni baoh ye chung thang tongmo ni deing yo se, chung le buskang wo pho thangmo ma mai nai, tuikhouhmo ma mai nai chung kha chung ou, abo kromo ma se. Hing khe abo dei khe chung tongmo bai khe, thang tongmo bai khe, tuikhouhmo mai choungmo ba, thangmo ma mai choungmo ba, chung thang Probhu no panda chung thang tongmai ya thanng pho khe, mangtha hing khe chini bkha wo thota chámo souhphai ou, krimo ma souhphai thanngphi ou. O, ang tuikhouhmo maipai mi hingmo ba, gboi de gboi ya de hingmo ma. Akhe thaithamma le khe, mangmo panda bkha wo thota chámo souhphai phi. Thaithamma khe, khathoimo bai thik ongma no chung bchi kromo ma. Bo khe dophi ni ma Timothi bsung sung ni ma nang nai khe nuh ou. Khathoimo bai thik ongma no bchi kromo ma se. Akhe khathoimo bai thik ongma ni kautma sa khe bo se, khathoimo le chung jokhon Jisu Khristo no Isor se hing ye chung khathoi ha, abo khathoimo tong ou chini thing yo. Bo se chini taoh salboi ni sal wo chung chini tongmungma, chini thik ongma, thik ya thanng hai sing khe chini bkha wo thota chámo souhphai thanngphi ou. O, Probhu bai kau rimo dei khe ang tongmai ya thanng ha. Aini tongmung le thik ya thanng ha, tongmung alidra se ong thanng hai sing khe, abo ang khathoimo no khe, ang khe, khathoimo gboi de gboi ya de chung chung thanng ou. Abo chung ma skaoh nai se, khathoimo hingmo bai thik ongma le ma skaoh nai se. Nung ang khathoimo ni baoh panda sanai brouh thik ongma se. Bo se wai wai are pho brouh ong ye tongmo ba, brouh ong ye tong khe chini thing yo pap ni mormo tong mi, chung thik ong ya ong thanng ou. Abo thik ong ya ong thanngmo ni baoh panda wo le abo ni khathoimo no nosto ong ya. Nung le khathoi ha Jisu Khristo no le. Abo chung ma skaoh nai se. Thik ongmo bai khathoimo hingmo juda se, chung le Jisu Khristo no khathoi ha. Abo khathoimo ni deing chung thik khe tongnai se nang ou. Maha ba le thik ong ya thanng ou. Are hing phi nang pho no chung Probhu ni kose ye thik ongmo lama chung hingphi nang ou. Abo chung thaithamma chung bchi kromo. Akhe kma panda chini bkha wo thota chámo souhphai phi. Thaibroima khe, bono, maipaimo ni, maipaimo hingmo bai mai yag naima hingmo ma se. Maipaimo hingmo bai mai yag naima hingmo no chung bchi kro. Kma mi hing khe, Philippi bsung sung 2 mtang tang 12 ma nching tang 13ma nang nai khe nuh ou. Kma hing saphi tong, aro wo srai khe skaohmo tong ou. Nrao ni tuikhouhmo no tangkhouh lanai panda zai di sa ou. Abo tuikhouhmo no tangkhouh naima le kma hing khe, nung abo tangkhouh ye tuikhouh mai naima ya, bo se nung kma srai khe sa hai sing khe, nung no tuikhouh yagpaimo baoh panda wo se nung tangkhouh nang se sa mi se abo. Nung ma se ma tangkhouh nai se kma mi hing khe, no tuikhouh paimo ba ye. Nung le mai paimo se tuikhouh maimo le. Nung Jisu, jokhon Jisu Khristo no khathoi paimo ni yakgu wo khe, nung le mai paimo se. Abo mai paimo ongmo panda rao nung le taoh le mai paimo ni baoh panda nung tang yag naima se. Mai ni tang yag naima ya, bo se mai paimo ong bai tang yag naima se. Abo ma skaoh nai se chung. Abo chung jokhon chung choungmo se tang ye mai naima hing choung khe ba, jokhon tang kro thanng hai sing khe, chini bkha wo se thota chámo souh bai thanngphi nang kha. O, ang le boi boi dao, ang le boi boi de, abo tuikhouhmo mai de, mai ya kho hing ye. Aini khathoimo, ang Jisu Khristo no khathoimo le gboi de gboi ya de hing chini thing yo bkha thota chámo souh bai thanngphi ou. Abo chung ma skaoh nai se. Akhe thaiba ma wo le khe kma panda chini bkha wo thota chámo souhphai phi hing khe, Isor ni naimung bai brouh ni naimung no chung khe skaoh mai ya ni. Brouh ni naimung bai Isor ni naimung no chung ma skaoh nai se. Dophi ni ma Korinth song song bam tang tang kholpheh keha ma rao nai khe nuh ou. Isor ni mkoih yo le chung le brouh kthar se ha. Ma mi, jokhon chung Jisu Khristo no khathoimo ni ching khe chung le brouh kthar se ha. Isor ni naimung le chung le brouh kthar rao se. Chung purthimbi tongkho ongmo ni baoh ye chung pap samung no tang dei tang dei ni se, arpho Jisu Khristo no se bung chosma khe la ye naimo panda wo tini yo chung le brouh kthar se ha. Abo Isor ni naimung ma ni deing yo chung nainam se. Bo se brouh naimung le tma phi hing khe, o, ang le pap se, ang le pap se, ang le pap se. Are ya. Nung le pap no, bo se Isor ni mkoih yo le brouh kthar se. Abo brouh kthar rao panda no, brouh kthar ni tongmung tong nang ou. Philippi bsong song ni ma rao bai khe saphi tong hing khe, nung le taoh le sorgo ni brouh se ha. Sorgo ni brouh nai hai sing khe brouh kthar ong nang ou. Abo brouh kthar. Tini nung brouh kthar. Isor ni mkoih yo brouh kthar. Sorgo ni brouh. Abo sorgo ni brouh, brouh kthar ongmo panda no tini yo purthimbi yo tong chung wo pho nung kthar khe tong nangmo. Kthar ni samung nai tong nangmo. Chung bangma purthimbi yo manoi hamyama bangma tong ou, naimung chaima tong ou, tangmung chaima tong ou, samung chaima bangma tong ou, kthar yama. Himba nung bai ang le sorgo ni brouh, brouh kthar ongmo panda wo se, abo kthar lama ma nai tuh nai, kthar ni samung ma kau ma sa nai, kthar ni samung no ma tang nai se. Bo tang samo, arpho bo purthimbi yo tong kho ba, brouh kthar ongphi nang pho no chung klái klái phi ou. Abo klái phi nang pho chung ma chá nai se. Klái thing zaga tong ya mani. Akhe, taoh the chung, bchi kromo. Abo kma phi hing khe, bo se. Jonom thangmo hingmo bai, to kchungha ni mo chung sa bchi kromo tongphi ou. Kchungha ni hai sing khe paimo sal tong ou. Bo se jonom thangmo hingmo khe aro sraimo tong ou, jonom thangmo hingmo le thaoh yama se, paimo kroima se. Akhe abo jonom thangmo le chung jokhon Jisu Khristo no yachaohmo ni ching se abo le raisa cheng ha. Tini yo ang yachaoh khe tini ni ching raisa cheng mi se abo le. Hing khe abo le nung ang kchungha tong kchungha abo ya, kchungha ni ya, abo le kchung kchung se, paimo sal kroima se. Bo se chung ro tong hai sing khe, chung khe, chung kchungha ni chouh choungmo ni baoh ye se nai di. O, ang bodei khe tang dera thanng khe, ang bodei khe sa dera thanng khe, ang bodei khe hing dera thanng khe, abo ang tuikhouh mai paimo le, abo le kma thanngmai ou hing ye chini thing yo krima chámo thota, krima thota souhphai phi ou, thota chámo souhphai phi ou, abo no chung bchi kromo ma. Akhe bo chini thing yo thota chámo ma le kaham bo panda wo se chung silsi mane. Kma mi hing khe, bo le nung bai ang no Isor ni bsa hing ye sirimo ma se. O, ang bodei khe pap samung tang dera thanng ha ba, ang taoh Isor ni bsa de ong ha, ong ya kho hing ye abo chini thing yo juni prosno souhphai ou. Abo prosno souhphaimo le kma mi hing khe kaham bo panda wo se. O, taoh le nung tang dera ha, nung tang deramo no panda wo nung, o, nung pap kose nang ou hing no siri naima se. O, nung le Isor ni bsa se, ang bo ye Isor ni thai pherao nang ou hing ye siri naima se abo thota chámo. Thota chámo ma le. Abo krimo souhphai phuh abo no chung Probhu ni chung pherao nangmo. Hing khe taoh mungha khe, abo ma chini thing yo bkha thota chámo souhphai phuh wo chung the sima khe, o, ang ba, ang kar saing ya kho ma pap tang deramo tong kho phim de. Akhe ang bini khau ye tongmo pap, bini khau ye tangmo, abo pap tong kho phim de. Ang kose yama tong khom de, abo no ang kose naima, manai nai se. Akhe bo bkha thota chámo ma chini souhphaimo le kma mi hing khe, chung Probhu ni kau wo tomari kroimo ni baoh panda se thota chámo souhphai phi ou. Probhu ni kau wo tomari kroimo ni baoh ye. Probhu ni kau wo tomari tongnai sing khe chung bini sasao tang por nai se. Bini kau ma la nai se, sasao tang por mo chouh thaoh ya, bini kau chung ma la nai se. Akhe, nai di, bori ma bkha thota chá pho souhphai phuh le chung ma kose nai se. Abo kosemo le uchih tuikhouh mai snam no panda wo ya. Bo se, abo kosemo le nung tuikhouhmo no naihoih ye kose naima se. O, salboi, salporti yo Probhu bai krunglaimo tre hamnaima. Probhu bai khe nung krunglai ha, jokhon Jisu Khristo bai, Jisu Khristo nung Isor hing yachaohmo sing khe. Arpho salboi salporti yo nini relationship, nini krunglaimo hamnai sing khe nung Probhu bai khe Probhu ni kau ma lanai se, Probhu ni samung, Probhu ni thomo kau no chung ma lanai se. Akhe kma panda chini thing yo bkha thota chámo souhphai phi hai sing khe, tai samo, chung se tomari, Isor ni kau wo tomari kroi ni, Isor ni thing yo tomari kroi ni, phola wo chung tomari kroi na souhphai phi ou. Keha brouh bo ni khe sa ou abo no. Nini khathoimo se nung no tuithe ye tuidul ya khe, salboi salporti yo. Nung se nini khathoimo no ma tuithe nai, ma tuidul nai. Arphuh le betha leing nai se hing sa ou. Abo ni chini thing yo bangma hing de, chini bkha wo srai yamo souhphaimo le, krimo souhphaimo le kma hing khe, nai di Probhu ni kau chung lai ya ni, Probhu ni kau bai, Probhu ni kau wo chung tong ya ni, Probhu ni kau samo khe chung lai ya hing khe, nai di chini khathoimo no chung prosno souhphai ou. O, aini khathoimo boi de boi ya de hing ye. Abo dei khe hingnai hai sing khe betha khaukchimo souhphai tang phi ou. Abo souhphaimo le kma hing khe, nung nini khathoimo no, khathoimo bai khe nung no tuithe ya mani, nung se nini khathoimo no tuithe nang thanngmo bai se. Abo se. Akhe, taohmo khe, chini thing yo bkha thota chámo souhphaimo le, Probhu ni mmung wo chung discipline saoh ni je no bu ye snammo kroi bai se. Saoh ni je no chung bu ye ma snam nai se. Sadhu Paul pho sa ye tong ou. Mai sa tong hai sing khe, nrao ni je no nang bu ye ma snam nai se, Probhu ni baoh panda wo. Abo bu ye snam ye Isor ni bsangma ya, abo se Isor ni bsangma panda wo chung no bu ye ma snam nai se. Augustine kma ye saphi tong. Bung skang pho Jisu Khristo no yachaoh ya khong pho le bsa jora pap samung tang tong. Kospi broima ni thing yo bung juh thanng ye pal thoi ou. Akhe kho bo se, bo se Jisu Khristo no chung bung jokhon yachaoh thanng hai sing khe, khupor kaham khna ye Jisu Khristo no yachaohmo sing khe, bung bini akol slái thanng ha, bung discipline bung nije no khe thanng ha. Arphuh khe abo broima bai uchih malai phi ha, abo broima bai khe, O Augustine, nung phai ya de? Phai ye, phai di, pal tongtholai phi na, pal tonglai phi na, hing sa pho khe Augustine sa ou. Abo nung simo Augustine brouh ha ong si ya, ang le taoh le Augustine ta se ha, hing sa ou. Nai di, bung sa nije no discipline khe thanng ha. Abo ma lama le bung ruhphreh hing si ya. Mang mi Isor ni bsa ong thanngmo bai, brouh tangmo ni baoh ye. Akhe tai samo, chung discipline ma khe nai se. Isor ni bsa rao le discipline ma khe nai se. Hamyama lama rutuhmai si ya, hamyama lama ni pherao phainai rao ni baoh ye. Akhe tre khe bukma. Chini thing yo bkha thota chámo souhphaimo le, Soitan bai khe keha chini thing yo souhphai rimo se. Soitan bai akhe chini pap samung tangmo ni deing yo. Mang mi, bo le chung no bkha thota chámo souhphai rinaiha le Soitan se, Isor ya. Akhe nini no bkha srai ya khe pap samung tang khe nini thing yo khe, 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 khe tini ha le sbo phi abo Soitan se, o, nung le abo tang der ha, nung le hangkoti bai tang der ha, nung le hangkopha bai tang der ha, nung le abo no samung hamya tang der ha, hing ye sroh nini bkha wo siri toimo sbo phi Soitan se. Arphuh abo ma nini bkha wo souhphai hai sing khe nung kma khe nai, nung si nai, kma khe nai hai sing khe bo se. Abo joto ang pap tang deramo, ang tui deramo, sa deramo no le chini Probhu Jisu Khristo se Calvary cross wo beh ha. Abo bung se aini pap no husmoi khui ha, ang bung no yachaohmo ni ching se aini laithanngmo ni pap, to tang tongmo ni pap, buskang tangma ni pap no pho bung pap khoma khe pai ha, hing chung si nao. Buskang tangma pap no khoma khe pai ha hing ye ang buskang tangma de abo pho ya. Nung le kma tangnai ye si ya, arphuh Jisu Khristo se sawi se abo no khoma khe sa om se ha. Abo hing ye chung tangnai de are ya. Akhe abo no, nung bai ang no bkha thota chári khe kma ang, chung khe khakchangnaima Christian ya thanng ou. Chini yo khakchang yama Christian thanng ou, gingbang Christian ye thanng ou, hing khe abo thaoh phi ya, nai di, tre kma ong thanng. Khe, bkha wo se srai ong ya khe ba, tre, jeba Isor ni samung tang thing pho bkha srai ong ya thanng ou. Bkha srai ong ya khe Isor ni samung tang thing khe naima, khakchang yama Christian khe naima, khakchang ya ha Christian khe naima, gingbang Christian khe naima, akhe tre tre samung hamyama jila Christian abo ma khe naima ni baoh panda wo se Soitan khe nung no bkha thota chári ou. Abo Soitan kam chung si nao. Akhe chung le bo ni brekhe youhphi nai khe. Aini tuikhouhmo le boi de boi ya de hing ye aini bkha wo souhphai khe, kuda phai khe, akhe thota chámo krimo souhphai phai khe, ang le kma khe nai hing khe chung si nao bo se. Jokhon nung pap samung tang dei ong hai sing khe, phut khe ye kosen don nang ou hing ye Johon sung sung hama wo sa ou, dophi hama Johon sung sung hama wo. Chini Probhu le khoma pho khe khom se. Nang se kose phai hai sing khe, chini Probhu Jisu Khristo le bung le brouh thih se khoma khe nai ha se. Abo no chung jokhon chini le Christian jibon le khoma saingmo ni jibon ong ni nang ou. Jeba podo, jeba ni somoi yo pho sob somoi se chung khoma saing tong nang ou. Probhu khoma khe di, Probhu khoma khe di, Probhu khoma khe di, ang le tang kro nai ha se hing ye. Akhe thaini ma khe, abo thota chámo ni chung youhmai nai hai sing khe, thaini ma khe kma khe nai sing khe, Isor ni kau no chung uaingsouh ye ma tong nai se. Uaingsouhma tongnai se, simo chouh ya uaingsouhma tongnai se. O, bo Probhu ni kau bini khe saphi tong ou, tini le Probhu bai khe maya ong di hing ou, maya ong di hingmo no ang brekhe so maya ong nai. Probhu bai khe khoma khe di hingmo no brekhe so ang khoma khe nai. Abo no choung ye se salboi sal poti ma tongnai se. Akhe jeba samung tang thing pho Probhu ni kau bai khe direct dahak daya. Angba Probhu ni kau no tang de tang ha tang ya chung ma choung nai se. Uaingsouh ye tong ni sa ou Probhu ni kau no. Kuare rchamung sung sung hama wo chung nuh ou. Hing khe abo thaoh phi ya. Isor ni samung tangma no se opportunity naitui ye tong ni sa ou. Buktui yo khe ang Isor ni mmung no mantori mai nai, buktui yo khe ang Isor ni samung tangmai nai. Dukan thanng binang khe dukan wo pho, Probhu Jisu Khristo ni mmung thailang khe bini sei. Bazar thanng khe Probhu Jisu Khristo ni mmung thailai khe bini sei. Probhu ni thailai khe bini sei hingmo ma nang sei. Ephesi bsung sung bam tang tang chiskuhma sa ou. Jeba kauma salai thing se Probhu ni kauma no se kauma khelai dei sa kha ou. Abo ni ma opportunity, buktui yo khe ang Isor ni kau samai no abo mo chung ma nai tong nai se. Abo ong khe chini thing yo kha thota samo souhphai ya nai. Ang ba tuikhouh mai, mai pai ya de, hing ye chung abo no kri ya nai. Akhe taoh thema khe bo. Abo thota samo ni youhmai nai ha sing khe, jeba ni somoi yo pho, Isor no khakchangmo ni kau sa tong nang. Mang mi hing khe, Probhu, hamyama ang toh klái ha, Probhu khakchangmo arphuh nung ano, nung ang bai pal tong mi. Ang khaukchuimo toh klái tong ha, arphuh Probhu khakchangmo nung bai pal tong mi. Khakchangmo, jeba poto pho ang Probhu baoh panda chung khakchangmo kau sa tong nang, arphuh se nini bkha wo thota samo souhphai ya nai. Mang mi, abo dei khe sa tong khe chung Probhu khe tre tong krunglai mai mi. Ang bo se, chini tuikhouhmo kma de kma ya, kma mai ya, kma mai ya. Hing khe kma wo panda wo chini thing yo bo bkha thota chámo souhphai phi hing khe, tai chung sa ha, bkha thota chámo souhphaimo le tma hing khe, chung maimo, chung tang ye maimo bai ri yagmo hingmo no chung bchi kromo bo panda wo se, akhe thangmung bai thangmo ma hingmo no bchi kromo bo panda wo se, akhe khathoimo ma bai hingmo bai thih ongmo ma hingmo no khathoi bchi kromo bo panda wo se, akhe maipaimo hingmo bai mai yag naima no chung bchi kromo bo panda wo se, akhe Isor ni naimung bai brouh ni naimung no chung skaoh ya, skaohmai ya ongmo bo se, abo se chung chini thing yo bangma bkha thota chámo souhphai phi ou. Akhe abo no chung brekhe youhmai nai ha sing khe, bono kosen don nang ou, akhe Isor ni kau no uaingsouh tong nang ou, akhe jeba ni somoi yo pho Isor ni samung brekhe tangmai nai abo no ma suthuh nai se, khakchangmo ni, Probhu no khakchangmo ni kau saphai tong nang ou. Akhe bo suh no sa nai, Isor ni kauthai thai no salaimo chini joto ni sahka Isor asirbad khe ni thou. Khakchang ha.